Kemudian ketika kita mengucapkan api, إن نظر الشخص إلى آخر قال أبي هل يحترق؟ ketika misalkan saya mengatakan api, kemudian ada orang yang memandang saya, apakah orang tersebut akan terbakar? هل يخرج أبي حقيقي نار حقيقية من الفم؟ Apakah muncul api dari mulutnya? أم هذا لفظ دال على النار؟ Ataukah ini hanyalah sebuah lafaz, sebuah ucapan yang menunjukkan terhadap api yang sesungguhnya? إذا لابد من التفريق بين اللفظ الدال وبين الحقيقة. Sehingga perlu untuk membedakan antara perkataan atau lafaz yang menunjukkan dan realita atau hakiki yang asli. فإذا كتب لفظ الجلالة الله Ketika kita menulis lafaz jalalah Allah di papan tulis, وقيل لكم ما هذا؟ kemudian kalian ditanya apa ini, تقولون الله. kita menjawab Allah. هل معنى ذلك أن الله حل في هذا اللون؟ Apakah maksud dari perkataan itu bahwasanya Allah menempati atau berdiam di papan tulis tersebut? لا. Tentu tidak jawabannya. بل اللفظ المكتوب Akan tetapi lafaz yang tertulis di papan tulis tersebut هو لفظ يدل على الذات المقدس المعبود بحق. adalah lafaz yang menunjukkan terhadap zat yang suci yang disembah secara hak, وليس هو عين الذات المعبود. dan bukan berarti lafaz itu adalah Allah sebenarnya ada di situ, bukan. فإذا قلت لكم ماذا تعبدون؟ Jika saya bertanya kepada kalian apa yang kalian sembah, تقولون الله. kalian menjawab Allah. هل تعبدون هذا الصوت الذي خرج منكم؟ Apakah kalian menyembah suara yang keluar dari mulut kalian, suara Allah? بل هذا اللفظ الذي خرج منكم يدل على الذات المقدس المعبود بحق وليس هو عين الذات الذي نعبده. Akan tetapi suara yang keluar dari mulut, suara Allah, adalah merupakan lafaz yang menunjukkan terhadap Tuhan Allah Subhanahu wa taala. وضح الفرق بين اللفظ المقروء أو المكتوب وبين الحقيقة. Lihatlah perbedaan yang sangat jelas antara lafaz yang diucapkan dengan perkara yang hakiki, yang asli. فالقرآن له إطلاقات. Beliau kembali ke permasalahan inti, yaitu Al-Quran memiliki dua istilah, dua makna. يطلق على كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة. Terkadang yang dimaksud dengan Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang azali, ada tanpa permulaan, tidak disifati dengan suara, huruf ataupun bahasa. ويطلق على اللفظ المكتوب في المصاحف المقروء بالألسنة المحفوظ في الصدور. Dan juga terkadang yang dimaksud dengan Al-Quran, adalah kalimat yang tercetak di dalam mushaf yang biasa kita baca, والذي هو بلغة العرب. yaitu dengan menggunakan bahasa Arab. واضح الفرق بين الاثنين؟ Apakah jelas perbedaan antara keduanya? فالقرآن له إطلاقات. Sehingga kesimpulannya Al-Quran memiliki dua makna. أي لغة من اللغات Bahasa apapun, إذا شخص أراد أن يتلفظ بها لابد من أن يكون له هذه الأدوات. bahasa apapun, jika seseorang ingin melafadzkan bahasa tersebut, فم، لسان، أسنان، tentu membutuhkan mulut, lisan, kemudian tenggorokan dan lain sebagainya. أيستطيع أحدكم أن يتلفظ بلفظ الباء بي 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 من غير إطلاق الشفتين؟ Kemudian beliau berkata, apakah salah satu di antara kalian mampu mengucapkan lafaz ba tanpa menggabungkan kedua mulut?
يستطيع أحدكم ذلك؟ لا يستطيع، لأن اللغات والحروف لها مخارج. Karena bahasa dan huruf itu memiliki makhraj, sumber keluarnya dari mana. الذي ليس له أسنان Yang tidak memiliki gigi alias ompong ولم يضع الأسنان باستعارة dan tidak menggunakan gigi palsu لا يستطيع أن يتلفظ بالسين والصاد والزاي، tidak akan bisa melafalkan sin, sod, zai, لأن مخرجها الأسنان karena tempat keluarnya huruf-huruf tersebut itu bersumber dari gigi وليس عنده. dan dia tidak punya gigi. ومن كان مقطوع طرف لسانه عدة حروف لا تخرج منه. Dan barang siapa yang ujung lidahnya terpotong, tidak akan keluar darinya huruf apapun. فإذا الذي يتكلم بلفظ وحرف ولغة وصوت يكون له هذه الأدوات. Kesimpulannya, siapapun yang berkata dengan suara, bahasa ataupun huruf tentu membutuhkan terhadap organ-organ ini. والله منزه عن ذلك. Dan Allah Subhanahu wa taala suci dari organ-organ tubuh seperti manusia. ليس له فم ولسان وأسنان وشفتين وحلق وخيشوم وما شابه ذلك. Allah Subhanahu wa taala tidak boleh disifati dengan gigi, lisan, mulut, tenggorokan dan lain sebagainya. ليس كمثله شيء. Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai', tidak serupa dengan makhluk. فكلام الله ليس لغة، ليس صوتا، ليس حرفا. Kalamnya Allah Subhanahu wa taala tidak berupa suara, tidak berupa huruf, tidak berupa bahasa. فالقرآن كلام الله Al-Qur'an adalah kalamnya Allah. وهو ليس لغة ولا صوتا ولا حرفا. Dan Al-Qur'an itu tanpa bahasa, tanpa suara dan tanpa huruf. أيضا يطلق القرآن على اللفظ المنزل على سيدنا محمد الذي هو بلغة العرب، اللغة العربية، وهو صوت وحرف ولغة. Akan tetapi makna kedua ini, Al-Qur'an juga terkadang dimaksud dengan lafaz yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad yang berupa huruf, suara dan bahasa Arab. لأن القرآن له إطلاق. Sehingga Al-Qur'an memiliki dua makna. يطلق على كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة. Terkadang dimaksudkan darinya sifat Allah kalam yang azali yang tidak berupa bahasa, suara ataupun huruf. ويطلق على اللفظ المنزل على سيدنا محمد الذي هو بلغة العرب. Dan juga terkadang dimaksudkan darinya suatu lafaz yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW yang berupa huruf, suara dan bahasa Arab. واضح؟ Sampai di sini bisa dipahami. الحمد لله. طيب، قال والقرآن كلام الله تعالى في المصاحف مكتوب. Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam mushaf yang termaktub. يتكلم عن اللفظ المنزل. Dan pembahasan di sini adalah pembahasan tentang Al-Quran yang memiliki makna lafaz munazzal, الذي هو بلغة العرب yaitu yang menggunakan bahasa Arab. وفي القلوب محفوظ Dan Al-Quran di dalam hati ia dihafalkan, وعلى الألسن مقروء dan menggunakan lisan ia dilantunkan, وعلى النبي عليه الصلاة والسلام منزل. dan kepada Nabi Muhammad SAW ia diturunkan. ولفظنا بالقرآن مخلوق. Kemudian ucapan kita terhadap Al-Quran adalah makhluk. وكتابتنا له مخلوقة. Juga tulisan kita tentang Al-Quran adalah makhluk. وقراءتنا له مخلوقة. Kita pada Al-Quran juga makhluk. كل ما ذكرنا هو عن اللفظ المنزل. Nah, beliau menjelaskan yang telah disebutkan semuanya ini adalah yang dimaksud dengan al-lafzul munazzal. والقرآن غير مخلوق. Dan Al-Quran itu bukanlah makhluk. المراد بها هنا ماذا؟ كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة. Dan yang dimaksud dengan wal Qur'anu ghairu makhluk, Al-Quran di sini yang dimaksudkan adalah
kalam zatinya Allah Subhanahu wa taala yang tidak berupa huruf, suara maupun bahasa. ما قبل هذه العبارة كان يتكلم عن اللفظ المنزل، القرآن على معنى اللفظ المنزل. Sebelum ibarat wal Qur'an ghairu makhluk, pembahasannya adalah tentang Al-Qur'an yang memiliki makna lafaz yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. أما هذا القرآن غير مخلوق أي كلام الله الذاتي الأزلي الذي ليس بحرف ولا صوت ولا لغة هو غير مخلوق. Adapun redaksi wal Qur'an ghairu makhluk yang dikehendaki di sini adalah kalam zatinya Allah Subhanahu wa taala yang ada tanpa permulaan, ada tanpa akhiran, tidak menggunakan huruf, suara maupun bahasa. واضح؟ Jelas? الحمد لله. قال وما ذكره الله في القرآن حكاية عن موسى صلى الله عليه وسلم وغيره من الأنبياء. Dan perkara-perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an berupa cerita mengenai Nabi Musa dan lainnya, para nabi lainnya, وعن فرعون وإبليس dan juga cerita tentang Fir'aun dan Iblis, فإن ذلك كله كلام الله تعالى. sungguh kesemuanya itu adalah kalamnya Allah Subhanahu wa taala. اللفظ المنزل يطلق عليه كلام الله. Seperti yang telah beliau sebutkan bahwasanya al-lafdzul munazzal juga diistilahkan dengan kalamullah. Lafaz yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad juga diistilahkan dengan kalamullah. لأنه ليس من تأليف مخلوق. Karena lafaz munazzal itu bukanlah karangan manusia. وهو دال على كلام الله الذاتي الأزلي الذي لا يشبه كلام المخلوقين. Akan tetapi dia adalah perkara yang menunjukkan terhadap kalamnya Allah Subhanahu wa taala yang zati azali. لذلك قال الإمام أبو حنيفة. Oleh karena itulah Imam Abu Hanifah berkata, فإن ذلك كله كلام الله تعالى إخبارا عنهم. mengatakan fa inna dzalika kullahu kalamullah taala, bahwasanya sesungguhnya cerita-cerita yang telah disebutkan adalah kalamnya Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan tentang kisah-kisah mereka. وكلام الله تعالى غير مخلوق. Dan kalamnya Allah Subhanahu wa taala bukanlah makhluk, أي كلام الذاتي الأزلي. artinya kalam yang zati yang azali. وكلام موسى وغيره من المخلوقين مخلوق. Syekh jadi misal kalam yang terjemah bil Indonesia wala أوقع على هذه العبارة أنت ترجم بحيث يفهم. Kalam Musa, kalam di sini adalah perkataan ya, jadi bisa dipahami. Perkataan Musa dan makhluk-makhluk lainnya manusia adalah makhluk. والقرآن كلام الله تعالى. Dan Al-Quran adalah kalamnya Allah Subhanahu wa ta'ala. الآن يتكلم عن كلام الأزلي الأبدي. Pembahasan ليس عن اللفظ المنزل. Pembahasan saat ini wal Qur'anu kalamullah adalah pembahasan mengenai kalam yang memiliki makna sifat azaliyah bagi Allah Subhanahu wa taala, bukan lafaz yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Jadi mohon dibedakan. فهو قديم. Kalam Allah Subhanahu wa taala qadim, ada tanpa permulaan. هذا معنى القرآن هنا كلام الله الذاتي وليس اللفظ المنزل. Ini adalah makna daripada yang tersebut di atas. لا كلامهم. Bukan kalamnya makhluk, artinya kalam atau perkataan makhluk bukanlah disifati dengan sifat qadim. يعني أن الكتب السماوية المنزلة على الأنبياء هي ألفاظ دالة على كلام الله الذاتي. Artinya kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi adalah sebuah ungkapan yang menunjukkan
kepada kalamnya Allah Subhanahu wa taala yang dzati. وهي ليست من تصنيف ملك ولا بشر ولا نبي. Dan kitab-kitab tersebut yang diturunkan kepada para nabi bukanlah karangan manusia dan juga bukan karangan para nabi. واضح؟ Apakah keterangannya jelas? Alhamdulillah. وسمع موسى كلام الله تعالى أي ذاته الأزلي. Beliau melanjutkan bahwasanya Nabi Musa pernah mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala. قال الله تعالى وكلم الله موسى تكليما. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wa kallamallahu Musa taklima. المعنى Artinya, أن الله رفع الحجاب المعنوي عن سمع موسى فسمع موسى كلام الله الذاتي الأزلي الذي لا يشبه كلام المخلوقين. apa makna dari lafaz atau firman Allah wa kallamallahu Musa taklima? Artinya Allah Subhanahu wa taala mengangkat atau menghilangkan penghalang yang menghalangi telinga Nabi Musa untuk mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala. Penghalang tersebut dihilangkan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mampu mendengarkan kalamnya Allah secara langsung. Kalamullahi azaliyun abadi. Kalamnya Allah seperti yang beliau jelaskan azali abadi. Sama'u Musa hadis. Sifat sama'nya, mendengarnya Nabi Musa kepada kalamnya Allah adalah sifat yang baru. Amma masmu'u Musa alladhi huwa kalamullahi azaliyun abadi. Akan tetapi perkara yang didengar oleh Nabi Musa yaitu kalam Allah adalah kalam yang azali. Lidha qala Abu Hanifah wa kana Allah Ta'ala mutakallima. Oleh karena itulah Al-Imam Abu Hanifah mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang mutakallim. Wa lam yakun kallama Musa. Dan tidak يعني الله تعالى موصوف بصفة الكلام. Allah Subhanahu wa taala disifati dengan sifat kalam, wa huwa mutakallimun, dan dia adalah zat yang mutakallim. Qabla an yasma'a Musa kalam Allah. Sebelum Nabi Musa mendengarkan kalam Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala sudah disifati dengan sifat kalam atau mutakallim. Fallahu muttasifun bisifati kalam dzati azalan abadan. Sehingga Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang disifati dengan sifat kalam azali dan abadi. Qabla an yahsula li Musa sama'a kalamillahi dzati. Sebelum Nabi Musa mampu mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala, Allah sudah disifati dengan sifat al-kalam. Allahu mutakallim wa lam yakun Musa. Nah, Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang mutakallim sebelum Nabi Musa mendengarkan kalam Allah Subhanahu wa taala. Allahu mutakallim wa lam yakun Musa qad sami'a kalam Allah. Artinya Allah Subhanahu wa taala sudah bersifat kalam, sudah bersifat mutakallim jauh sebelum Nabi Musa mendengarkan kalamnya Allah. Thumma sami'a Musa kalam Allah fi al-waqt alladhi sha'a Allah lahu an yasma'ahu. Kemudian Nabi Musa mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa taala pada waktu yang telah dikehendaki oleh Allah. Fa kalamullahi azaliyyun abadi. Sehingga kesimpulannya kalamnya Allah Subhanahu wa taala itu azali, ada tanpa permulaan, dan abadi, ada tanpa akhirat. Amma sama'u Musa li kalamillahi hadithun. Adapun mendengarnya Nabi Musa terhadap kalamnya Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang baru. Wa masmu'u Musa alladhi huwa kalamullahi dzati al-azali azaliyyun. Adapun perkara yang didengarkan oleh Nabi Musa yaitu kalam Allah adalah sesuatu yang azali abadi. Lidha qala al-Imam Abu Hanifah wa qad kana Allah Ta'ala mutakalliman wa lam yakun kallama Musa. Itulah Imam Abu Hanifah mengatakan wa qad kana Allah Ta'ala mutakalliman wa lam yakun kallama Musa. Wadih.
Apakah penjelasannya sudah jelas? ثم ذكر ما هو مثل ذلك. Kemudian Imam Abu Hanifah akan menjelaskan masalah yang hampir serupa. وقد كان الله تعالى خالقا في الأزل ولم يخلق الخلق. Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha mencipta sebelum menciptakan makhluk. يعني الله تعالى موصوف بكونه الخالق قبل أن يخلق. Artinya Allah Subhanahu wa taala sudah bersifat al-khaliq, al-khalq jauh sebelum Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk, sudah bersifat al-khalq. Jelas? Apakah jelas? ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Laisa kamitslihi syai', yang artinya Allah Subhanahu wa taala tidak serupa dengan sesuatu apapun dari makhluknya, dan makhluknya juga tidak menyerupai Allah Subhanahu wa taala, dan dia adalah zat yang sami' dan al-basir, maha mendengar, maha melihat. فلما كلم الله موسى Dan ketika Allah Subhanahu wa taala كلمه بكلامه الذي هو له صفة في الأزل. itu Allah Subhanahu wa taala memperdengarkan kalamnya kepada Musa. Allah Subhanahu wa taala memperdengarkan sifat kalamnya Allah Subhanahu wa taala yang tidak lain tidak bukan, dia adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang ada pada asalnya. وصفاته تعالى كلها بخلاف الصفات المخلوقين. Dan sifatnya Allah Subhanahu wa taala seluruhnya berbeda dengan sifatnya para makhluk. صفات الله لا تشبه صفات المخلوق. Sifatnya Allah tidak serupa dengan sifatnya makhluk. الله تعالى يعلم لا كعلمنا. Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui, tidak seperti pengetahuan kita atau ilmu kita. علم الله أزلي أبدي. Ilmunya Allah Subhanahu wa taala itu bersifat azali, abadi, ada tanpa permulaan dan tanpa akhirat. أما علمنا حادث. Adapun ilmu atau pengetahuan kita itu adalah perkara yang baru. نحن نتعلم بطريق معلم أستاذ. Kita belajar dengan perantara guru. نتعلم بطريق التجربة. Kita belajar dengan percobaan. نتعلم بعد أن كنا غير عالمين. Kita menjadi orang yang mengetahui setelah sebelumnya kita adalah orang yang tidak mengetahui apa-apa. أما علم الله أزلي أبدي. Adapun ilmunya Allah Subhanahu wa taala adalah ilmu yang azali, yang abadi. فعلم الله لا